ei ole tehnikaga selge. Seal teelis oli ju lennuväljal seda valgendavad nahapesu. Muidugi ma pean seda kasutama. Ma sõber Ambarst oli Kambodžas tööl niimoodi pikka aega ja siis ütles ka, et teda vaadati nagu lollakad, kui ta võtti see läks päevitama, et nemad pigem panevad omale valgendavad puudrid peale ja niimoodi püüavad heledal olla. Ja tema siis läks päevitama, et ta oli täiesti ebanormaalne. Ma magasin kahe padjaga oma kaela ära praegu. No vajad, ma magasin see lennukis ära rästi. Padi on juba kuradist. Meeldib kõrgi pealu. Aga mingi salviga soojaks tõmmata ja siis natuke... Ega nüüd ei maksa enam see peavalu eriti häbenemise, sest ta on normaalne. See tuleb kõigil paremini. See käib kõigil läbi. Aga malaria rohku võetakse. Vähesel või suurel. Ei kurat, ei hakka võtta veel. Kummas kaardi otsaks peale hakkama. Keskelt. On ilus, ilus maa. On, vaata kui ilusalt, kui puud on sirgelt. Lasin endale kaardi tuua, kui siit võtsid kaardi. Thank you.
Vaata, siin oleme. Siit tuleme ja sinna lähme. See on nii lihtne. Siit tuleme ja sinna lähme. Ja. Siin ei ööbi, see on vale koht. Eesti. See on kõige tähtsam. Salung Karpola pass on 5190. Lennart ütles, et tuleb alati meeles pidada, kus sa tuled ja kuhu sa lähed. Õige, Lennart teadis asja. Muu ei ole üldse oluline. Siis me jõuame teise kaati poole peal. Kus karjused on? Karjused. Karjused olid kuskil siin. Võtta nad pärast. Toiduauto. Kui reaalsemalt teda ei saa, siis toiduauto. Ei, ta ise ei tule, jah, siis tal on mingid hispaanlased, kellega ta läheb sinna. Aga tal tuleb toiduauto. Tood vorsti ja sai. Laste vorsti. Laste vorsti juustuga. No mis siin ikka? Ai, saa kõige tule meile nüüd. Ja mille tundus ma jää? No seda küll, jah. Ühinevad otsad. Juhu. Tuleb ära. Tuleb. See on päris vedel. See läheb libedalt sisse. Jah. Seen. Mis on toi? Sada ja seened. Jah. Sees mõni. Kas Eesti mõlletud on ära? Just. Jah. See on jahasus või põhjus. Selle kohta kui juba künad elas on. Nagu märg on. No kuidas see pealik otsas on seal odrale? Siin on hea vaade mägedele ja siis... Aadule. Aadule ka. Sari ja Inari. Ja.
järge ei ole ka midagi tervist. No. Sa oleks võinud teha filmi, kui ma seal kasutasin välitualetti. Ma pea oleks kõrgunud sealt üle sellise... Hüva tara! Hello! Hello! Oleme Skiu kandis, tõeline paradiisi aed põõsaste vahel. Aga kui päike on looja läinud, siis on ikka jahe. Ootame õhtusööki. Supile, supile! Ja varsti supile, supile. Vist saabki. Kõige kuivad see. Vorsti kuivatajate partei. Oli see punane koer või? Must koer. Ma tean, et punane oli. Kus läks, läks ta siis ringi kõudist siin. Kas see oli määratud? Mentokil oli määratud. Sul on väga range arve pidamine. Mis siis? Siin on ju kõik käepärast. Viis toitu õhtusöökuks. Mis seal ei ole või? Seal tuleb nälg või? Sa arvad, et see killahoor tuleb kaasa või? No ikka. Kasokini välja. Kus mägedesse siis? Tipus võetas vastu. Kasokini küll välja. Kule, tipus võetas pitsaga vastu. Sangi jaoks on see, need topsid. Mis huvitav söök. Lendaks peale. Kõdud on kõdud oma, et sangi. Olgu jumal meil armuline. Changi me tellisime. No, nii nii jälle. See on tiipikalt. Ilusti see käib. Ta on hea, see ei olnud. Väga hea, see on kali, aga see ei ole üldse alkohol. Taks kraani on alkoholi. No, praktiliselt ei ole siin tõesti alkoholi. Täna on 300, täna pole hullu, väike jalutuskäik. 6 tundi võibolla, sellega saab hakkama. Aga siis, jah, 2 päeva järjest 600 meetrit tõusta. Mis 600 või miski? Esimene kord oli ka mingi 600, siis oli päris hull. Rohkem. Rohkem oli, jah? Jah. Nüüd lähevad juba päevad sassi. Vana inimene sai rõõm. Ma mõtlesin, et ma jooksin ikka paar korda kaartest läbi ka niisi keppi tegema. Tule! Jookse! Nii, kui te intervjuud võetakse, et ma olen skeptiga 3 korda niisi läbi. Jaa, õige. Ja peldiku poole kohe. Siis rahutan pealt, olen tagasi.
kuidas siis peldikus oli, kes pea mahtus siis? Auk on olemas. Auk on selle jaoks olemas. Ja? Pea jaoks. Ja, et pistad pea välja, et ma siis saad seista. Selle, kui tahad. Ja, no, ma siis nähtab ära sulle kohe. Tead. Ei tea. Mina ei lähe. Ma just ka ei lähe. Selge, siis me ei lähe kiinni. Lootus oli sinu peal, aga kui sa ütled käi, siis me rahuldenud hingame. Sest juhmina ei maksa üles minna, ütleb niimoodi. Juhmil inimesel siin asja ei ole. Sest see ei anna võtta midagi. Aga siin on kõige parem olla, et päikse käes kärsatab nii kõvasti, et see on õudne. Jah, tunnen. Hai! Hai, hai! Ja on niimoodi astud, mutta vaatan, kui jalgu alla on. Kuus tükki, aga viisine tükke. Seisa pea peal. See on ka roimaalus, jah? Kõsitab talla olnud, et mõnusel väiksid kesekene. Laiskade maa. Tahaksid? Ei taha. Tule enam Tartus. No on see
roosade akendega laialt. See kurat, kus ta portell on, ma ei tea. Arenenud. Ta on vast jagamispunktid. Jah. Ma mõtlen, et no, ei näe kunagi, et keegi sinna sisse või välja eriti näeks. Ma pole ka näinud. Vahe see võrad, siis ma pidin Nurma tänava kadu võrale sõitma. Siis oli seal kogu aeg... Nurme kümme, jah. Ja seal kogu aeg keegi oli akne peal, teate. Pool nägu, mutta ratsi ja ei tule, kui libiseb üle. Siis praegu oleks juba niimoodi, et peaks natuke aega vist ootama ja siis kääridega maha lõikama või kuidagi. Ja siis saaks siletiga. Noh, täna tuleb sellega hakkama saada. Soe vesi vähemalt pakuti sealt telgist. Küünega siin ajan nüüd karvu taga. Laiskade maa. Jah, laiskade maa. Mitte sainiku või maa. Tere. On küll soove. Ja mis siis siin tehakse? Kontrollitsige India sõja varustust. Jah. No nii, oh jumma. Teed pilti, kui me teeme sule pesa või? Just. Nõus. Väike läheb kohe ära. Jah. Ära nii ütle, just võretsin. Kaeba Madisele. Rohkem kui üks pikk. Pane siit suurema kivi või? Oota, toh, hanta teetud või? Niin nad seavad oma sidemed ühte. Madise või kokk. Kes seda oskas ära? Luu, largi luu, largi luu. Ei lähe poole tulema.
Kiki sa soolatilu. Las gal tamme, las gal. This monk kitchen, big kitchen. There may be some fish coming here. And
kaitseb nii rohkem. Seal on ka see kaart. Tema laps on see, kes sõidab, kas ma sain aru. Jah, Tamur. Taxi driver. Üks laps on tal. Sõti. Üks laps on tal. Jah, ma Tamur. Ei ole, ei ole rohki. Ei, ütles, näitis üks sõidust. 5-minute shipping cards. It means 2,000 legs. Sheep legs. Și voi zice să apă tantu. Pisic, pisic, ce tot mai. Mai, nu știu, mă pot iau. Ei, väge sitama ja püstitamine. Mehed otsisid kohta enne, kuhu sitama ja püstitada ja siis see ühel oli pildiks iljas ja jalad alt passi ja nüüd see üle lahe pilt oli. Loodame, et saame selle filmi peale ka veel kord sellepärast, et ta oot sinna augu kohale selle paika panema. Nyt tuleb see hetk vist. Ei tule enam. Ikka peldik kõnnib, väga tore. Jah, ikka väike UFO. Mis siit tuleb, aga ta ei osanud seletada? Post teab. Posti, kes küsis. Ja see lõimi üles paneki lõinna siit? Madis lõimi. Jaki. Ja siin üleval. Mis kui Madis on? Is making copy? Oh, yes. These are the nunnery, and there was 36 nuns living here, and now there are only the old nuns are here. How many? Now 5-6. Kas sa ma dangle panele? Ikene. Dangle panele. Dangle, ma tin ma. Kas sa? Te pal dining. Tan jo ja ne va tin. Ani ni ka yi na nin pul nan ya ke ta. O, sam ta ta. Sam ta ta. Julian. Kuhu? Ula var ka.
Järjekordne tee joomine, see kord munkade juures. See kord piimatee vist. Ja looks enam küll saab? Ta pandi tugun ka, näin see ka tugtun, ta kundi pane ka. Kasa? Kasa. Kasa. Tangude samu või saab aeg jõum, lea kergu jõum, karta jah kerba ka. Ole. Kasa, näin tangu pidu või kajam looma. Kasa? Kasa. Ole juh. Ima kasi ka aga poorda. Ona, ona, kasa. Ole juh. Kasa. Kasa. Ene gonnan kumi meti yer mel. Ona ona tukmat kasa. Alda kim su pul sa bor kimat kasa kasa. Ona kasa. Tatini uchilo namji kyo dat. Tatoro hinta ma manga kuman desi. O tene un besi kani le suche sala. Ona le. Tai ni se samjuk dut kya. Dokte ma heri ta ma heri. Sa nägid, aga sa ei näinud selle siljem, siis ta võitis selle peropastist. Täitsa uue ja pärast pakki peale paperisse peropast. Ta on kamera. Kamera. Turu, summere. Ta ei kinnu, minu. Ootan salla, tüktikle. Ma musta. Aga ilus peen musta. Thank you.
Ütlesid, et me peame sinna poole minema hakkama. No jah, sinna poole peab minema hakkama küll. Täna? Ei. Mitte täna, või? Tore. Ilus järv on. Sellist pole enne näinud. Ei, mina ka ei ole Soola järve näinud varem. Ja see on äge, et kuidagi valgus on hoopis teistsugune, ma ei tea. Nagu udus on. Aga samas selge.
keegi ei jätnud meelde ka. Pea 5,5 oli pea 5,5. 5,5, jah. Aga ütle mul, ööbime kui kõrgel. Võt ei tea. 5,6 peal. Lähme seal kõrgsel torva peal, see tules. Kuule, aga sa mõne roti ka siit oled saanud pildile? Need jooksevad hirmsest. Jooksevad, jah. Vaata, leeli ütsad hea vaade. Tulei. Ali, tulei, Ali. Ali. Tulei. Tulei. Ali, tuleb. Ali. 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 Salam aleikum. Aleikum salam. Puhisid meist lööda ei tea väljagi. No aga perse on valus ka kõrat, ma arvan. Oi, tule. Ohoho. Räägi. Mis see sees on? Originaali ma ei taha. Originaali? Ei taha. Ma olen tallinud. Kaua sa käid? See on lampa rasvast tehtud, see, mis me ossime. Aga vaata, kui hea talusega on tehtud. Ei, mõtlengi, ta on jälle. Kohe valatud, pets. See on nagu seltskond kaevureid praegu. Ei pane tulema. Üks köhib ka on sööd olmu sisse tõmmanud. Seltskond kaevureid palgapäeval. Suuremaid tegusid on veel plaanis lähiajal teha, siis... Näe! Sooja peab hoidma. Oi, see on õigus. Vanane inimes on sooja vaja. Eesti maa on. Või lähme losima. Viskit ei leidnud üles, aga muud oleks toonud viski välja. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! No nii, läheb lõikuks. Jah. Jah. Eestime seal oleme või? Okei. Okei. Saate laulda ka või? Ei, juba laul. Ei, tea. Laulame lühidalt. Taelagu, taelagu, taelagu. Tema õnn, see õitse kuu. Ja klaasid kokku kõlagu, nad kõlagu. No nüüd, mida ka peab? Kes juba läbi läge! Postele kokku, pärast peab. Jaa, loobagi. Lõikan ta kohe kaitse ka. Millele palju anna, meil on natuke kõne. Ma võtad selle eest ära, siis võib paremini filmida. Kõik see on parem.
ilus õhtu. Lehm saab rohtu. Kari on väljas ja... Täna räägime teile, kuidas valmistada külma viina kodusel teel. Esiteks võtame kokkapudeli, toitab 2 liitri. Eemaldame peal kaela, nii et pudel mahub sinna sisse, poole liitrine. Soovitab Noe Pirts teadse toodang, tukkiviin väga. Palame sinna jepsikoola pudeli sisse viina. Siis paneme, ei pane, no vabandage väga, ma olen erutus, ma olen eetris. Paneme Pepsi koola pudeli sisse vee, sinna paneme pudeli viina. Bah, paneme sügav külma. Kas ta külili võib keerata? Ei või otsa, sest muidu lõpesi välja ei ole. Teie jaoks on nii asja väga raske, aga no, kes joo koola. Kus sa võtad nii suure külmkappi, kus kukkab koola pudeli? Võid ka välja panna, näiteks soovi võid välja panna. Sel juhul võtate ära, kui on juba ära külmand, panete kuuma vette, võtate selle ära selle plasma, siis Pepsi-Cola pudeli osa ja pilus pudel külma kraega Eesti moe tehasse lukki viina. Oda! Nii. Ras! Eestit teda me ei oleks! Meie väikest Kalevi pojal läksid jalad. Sinimast valget Eestit enam ei ole. Ei ole kodumad noaga pooleks. Tulge sisse ikka. Kohe, pane vabri pale, ma pale rummi. Kamiin! Sinad ei taha rattoppi seda rummi nendele. Tõra Anne. Siis tule Anne. Anne! Ta sama saik. Me anname... Need, kes ei lähe, need peavad otsa siis tõõruma. Ei, sina ei saa, sina ei tohi. You going? Going. He is going. Ei või, jah? Ei. Pesike tuge nopu ajal. Ei nuska. Andres. Ja mina, Aadu ka. Aadu ka. Pane, pane nüüd, noh, mida sa äbenud. Aga ma sinu koha peale ei panega. Don't make it. Don't make it. Aadu. Aadu. Meie läheme, meie ei tee. No mina tegin ju. Siis sa mõtle, auto pakka see on peal. Siis ma ei taa minna enam. Sa oled lihtsalt peatus rõveta. Arge. Mis hakkab? Panem pehme tomatid. So luck. Teie õhsel on need keeda, kes oma laupa õõrusid. Teie õnn tuleb meiega kaasa. Ja sina tuled ka meiega kaasa. See on õnnistuse kaasa. Õnnega. Õnnega. Oh,
Bye.